Neng, ngapain Neng? Neng ngapain Neng? Neng jelek. Neng jelek. Ini deh anakku tuh. Gue kasih makan pete. Bantuin nyak ya Neng ya. Tuh ngepasin. Buat pakai teri ya. Neng. Neng bantuin nyak. Iya, Neng bantuin nyak. Ya, Neng bantuin nyak, Neng. Iya. Ilah. Tawa lagi. Jelek. Ayo ntar dia bisa jalan. Mana ya? Lucu. Kabur mulu dia. Jalan Neng ya Mana? kayak Akia Neng ya. Jalan ya. Rambut terkuncir. Jalan ya. Sejadah. Sejadah Nadira. Kabur punya lagi.